Prezidente asosiasaun sira husi munisípiu triste tanba Federasaun Kriket hatama proposta barak ona husu estádiu sira iha kapitál, inklui munisípiu, maibé la iha resposta. Tanba jogu Cricket League Timor-Leste ne'e partisipa mós husi país estranjeiru sira. Tanba ne'e, husu ba Ministériu Juventude no Desportu atu fó fatin ba sira realiza jogu, tanba Tasitolu la'ós fatin própriu ba kriket atu realiza jogu. Aleinde ne'e, asegura mós imajen kampu dignu ba mundu. Tuirmai, ita bá rona sira-nia preokupasaun. Realidade mak ne'e, hakarak ka lakohi, pasiénsia. Ami hatudu mak ne'e, ne'ebé husu ba ita-nia governu relevante, karik bele tau matan mós ba kriket. Agora daudaun liga ida ne'ebé ohin loron halo ne'e, sente hanesan orgullu tanba saida, mas só ke ba parte ida, ita-nia situasaun mak hanesan ne'e, ne'ebé ami lori sira husi liur mai, ami haree ba ita-nia lapangan ohin labarik sira joga, tanba ita-nia lapangan ne'e, haree ba ita-nia lapangan ne'e, nia hanesan molik de'it, la iha du'ut. Maibé loloos nian ne'e, nia presiza du'ut tanba labarik sira tenke halai, monu, simu bola. Ne'ebé ohin daudaun sira wainhira halo be jogus ne'e, iha balun ne'ebé kanek tanba haree ba ita-nia situasaun lapangan ne'ebé iha. Ne'ebé hanesan ba parte ami asosiasaun Baucau ne'ebé atu husu, pelumenus iha parte be ministériu relevante ne'e bele tau matan ba lapangan. Atu nune'e bele iha fatin ida ne'ebé ke ami bele promove joven sira-ne'e, sira bele hanesan kontente uitoan tanba iha fatin ne'ebé ke ami loloos bele fó treinu sira. Ami-nia sentimentu kona-ba desportu kriket ne'ebé maka agora atu hala'o iha Timor ne'e ne'e, ami sente orgullu uitoan. Maibé iha parte ida ami triste tanba hanesan ohin ami-nia prezidente, ami-nia sekretáriu jerál ko'alia katak la iha, governu ladún haree atensaun ba buat sira-ne'e, ne'e mak agora atu hala'o jogu mós, ami presiza lapangan, stadion atu desportu oan sira atu hala'o sira-nia atividade, maibé la, buat ida de'it karik hanesan la fó valoriza ba sira hodi hala'o atividade ida-ne'e. Ne'e mak parte ida ami triste. Ne'e só ami halo hameno de'it, lia hameno ba governu katak se tuirmai bele karik fasilita mós atividade ida hanesan ne'e iha Timor. Tanba ida-ne'e atu promove juventude timoroan sira para hodi kembangkan sira-nia talentu, tuirmai sira mós bele lori nasaun Timor ne'e bá joga iha fatin seluk, iha nasaun seluk. Ami-nia lia hameno mak ida-ne'e, se bele karik governu mós tau matan netik ba atividade desportu sira hanesan ne'e. Di'ak, ha'u hanesan prezidente asosiasaun ba iha munisípiu Aileu. Ba ha'u mós kontente tebes uitoan tanba desportu kona-ba kriket ne'e iha Timor ne'e, ha'u sente katak foin primeira vez. Entaun foin primeira vez, maibé husi munisípiu Aileu, husi coach India sira bá fó treinu semana ida, hodi ohin loron sekretáriu jerál sira haruka ami mai fali iha, konsentra iha Dili. Maibé hanesan difikuldade ne'ebé mak agora hanesan alin sira ne'ebé mak ami lori mai ne'e, difikuldade sira ba sira mak hanesan lapangan karik ba joga ninian, ita hotu-hotu haree, nia situasaun mak hanesan ne'e, terus karik ita sai ba liur karik la'ós hanesan ne'e. Lapangan ne'ebé mak di'ak liu fali ita-nian iha ne'e. Maibé la iha buat ida, ami nafatin suporta nia, suporta sira atu nune'e bele kontinua to'o sira-nia talentu sira-ne'e, atu nune'e Timor bele koñese di'ak saida mak desportu ne'ebé mak kriket nian. Ha'u fiar katak sira munisípiu iha haat hanesan ohin temi ona katak iha Dili, Ermera, Likisá, hodi Aileu ona. Ha'u fiar katak ida-ne'e la'ós ba iha munisípiu haat de'it. Maibé ha'u fiar katak ida-ne'e sei perkorre ba iha munisípiu, 13 munisípiu nia laran. Maibé ami husu nafatin ba, ami-nia preparasaun di'ak tebes. Hanesan agora daudaun sira hasoru ne'e ne'e, hasoru hela ne'ebé maka International School nian, hanesan aban sekretáriu jerál ohin hatete ona katak sei hasoru husi India sira karik, ida-ne'e maka aban sira hasoru iha tempu aban. Maibé hanesan ami mós husu nafatin ba governu, di'ak liu hanesan haree tau matan liu ba iha fatin ne'ebé lapangan uitoan. Para bele hadi'a di'ak liu ba futuru, oinsá ita-nia timoroan sira karik sira iha koñesimentu, esperiénsia ba kriket ne'e ho di'ak karik, ita mós bele hatudu iha nasaun seluk oinsá lori ita-nia joven sira ba futuru. Federasaun Kriket Timor-Leste durante eziste difikuldade ne'ebé sira enfrenta maka kampu. Tanba jogu kriket refere joga ho ema na'in 11 ne'ebé sira jogu presiza halai no simu bola, tanba ne'e iha Timor-Leste seidauk iha kampu ne'ebé adekuadu ba kriket. Maibé desportu refere país barak maka implementa, tanba wainhira jogadór sira hala'o jogu vizita sai ba país seluk, selu tasa ba Estadu. Arminda Carvalho no Judas Magno, reportajen desportivas. Atu hetan informasaun faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál RTTL, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.